semanglah. Jadi nunggu kangke. Ya sudah deh, langsung so. Nunggu. Hello dolo hai ang tini phaima hangke ani manai norok ani thamila nukung saimang kana manai sori hanya anggo hunai ang tini nai phangni phaja emne ani kakani usala kalai ta do no to jokon saimang boy pacheng to ani sabu kalai egno ani nok ni borok no engka hapano nok ni borok phano ang to ani ang para alada bala engka ang ambagai khobol manai hanja ekdom serious ni khana nyo ang khobol manai nai phangni ni phaja ge hai nai phimani ekdom hai serious no nong lúc nong này ăn rồi cô với này chồng đi phải đi nó là cái năng khả năng bahai yang kasar tahu ni tadi dah Kami itu sebaru. dak tu thang kenal le Kokor kapuno. Ne uripo cimanu boko naji rangkrik. nó khả năng bên này có cái nó dak tu thang mani nó đi phút to mani phải cái ekdom hàng này đi phút nó bên này hàng này đi phút mani phải cái kata bu ya kharang kre bong ni poribar ta mor joton saina no ya kharang kre ba gi bor tabu dak tu phuma yang tongkha abuna video khaimani karon ka haisa noro kisa noro khagana maya kana nor kisa please tur je mante ki nor subadi ani ongko wang kui nai noro ko jaga je noro khaga hang maya kana nor je subang mani noro kisa mi sapan nor suba khake se nongi ko pase nor joton shinu kono bo norok sumama bisante sekono senda to phungo kisa hamre jamano apon norok kisa je mante norok kisa suba pai norok video ko share khaje eta video share khaje ke se chebo borok manu ko khe je kisa misa suba na mo su tonga ne kono kisa suba nani bo bini kok sanani bini phanchi grei naji bini yakuno beba no du tonga kha bini yakuno butang du tonga kha hi Sin ko ke. mari ba du tonga kha obaksa doctor na jamane di phun mama to bini tam sanai korok libaro lebong no kisa bini somai kha kipiro iketai jongdis pahana manja kacheru ge bini kolong mano manja abon bagai tam khe belai khin bong nong borok ekdom rangpusha kahamia se no ga hane se to rangpusha to se punna bole ge ya rangpusha ko pure ge ya ke to se ko di bari jak to ma ni saya bin sa ko di kabon no kisa no subaba di no subaba se bon nani mai rok to saliano je to la mene phate mai rok to saliano bo ekdom khina ni chunchi binish ko unko green to ka ko na di yagro de bang to phai dang ka kulum to phai to la mang dong na Sama. orang upaya bini kokro upaya ngan balu kana genen tang kesana musun kisa kesana musun sari Sawan ini buku jinaga. yang kesana pun Sorry, Jen sama itu. Sorry. Kamu tuh berarti situ bangga kau. kata cang kata tabu kata cang Agi orang kanu. Kalau kamu duka ya kamu omah kita. Pakai eksak aja orang kanu. Kos komilia. Gemai bawa kata saya ini juga. Dia tahu so. Basi sama hino, asuk kok semua. Jadi nunggu kangke, ya sudah deh, langsung so. Nunggu.